प्रोग्राम दे विच तुहाडा स्वागत है। कल दे प्रोग्राम विच असीं गल कीती सी इस वेले भारत पाक संबंधां दे विच अमेरिका दा या अमेरिका या दूजे देशां विच वसदे डायस्पोरे दी इंडियन डायस्पोरे दी की भूमिका हो सकती है। अज फिर साडे नाल ने पुनीत आलूवालिया। पुनीत जी बहुत शुक्रिया तुहाडा, तुसीं जरूरी रुझेविआं चों अज सानूं टाइम दिता है। सवाल ही इन्ने अहम सन कि जिन्हां दे बारे मैनूं लगदा सीगा कि गल कीती जावे। अहम सवाल जिहड़ा साडे अपने सिख भाईचारे नाल जुड़िया होया है, मसले कई उठाए गए ने इस जिहड़ा टैररिस्ट अटैक सी CRP दे जवानां ते, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੇ ਵੀ ਕੁਝ ਸ਼ੰਕੇ ਖੜੇ ਕੀਤੇ ਕਿ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਮਾਰਗ ਨੂੰ ਸਾਬੋਟਾਜ ਕਰਨ ਲਈ ਇਹ ਇੰਡੀਅਨ ਏਜੰਸੀਜ਼ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਏਜੰਸੀਜ਼ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਲਾਂਘੇ ਨੂੰ ਜੇ ਇਹ ਸਾਬੋਟਾਜ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਦੋਵਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਭੂਮਿਕਾ ਸੀਗੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਰ ਦਿੰਦੀ, ਇੰਡੀਅਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸ਼ਾਇਦ ਨਾ ਮੰਨਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੈਂਦੇ ਹੋ? ਭਾਜੀ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, to be on the show again. I believe there are always conspiracy theories. ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਖੁੱਲ੍ਹਿਆ ਹੈਗਾ, it is emotions and prayers of a lot of Sikhs for 70 years ਕਿ ਇਹ ਖੁੱਲ੍ਹੇ, and it is all through the Baba Nanak's blessings ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ। And both Prime Minister Khan and Prime Minister Modi have taken the success of this historic step. I believe this will go on, this will open, and साढ़ा 550 साल हो गया celebration दा। ते I feel that the emotions and prayers of all the Sikh faith and ਜਿਹੜੇ followers of Baba Nanak again, it will happen the way it is meant to happen. And for unforeseen reason, what may happen is also Baba Nanak's doing. So I am very confident कि जो होएगा वो सही होएगा, जो Baba Nanak कर रहे हैं वो भी ठीक ही कर रहे हैं, and we will not be disappointed. थैंक यू सो मच। ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਤੇ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਇਨਕੁਆਇਰੀਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਣੇ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਪਾਕ ਸੰਬੰਧਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ ਇਸ ਟੈਰਰਿਸਟ ਅਟੈਕ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਤਕਲੀਫ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਆ। ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ 24 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸਿੱਖ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਵਾਪਸ ਪਰਤ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ ਨੂੰ 24 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ੰਕੇ ਪਹਿਲੋਂ ਵੀ ਉਠਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਇੰਟਰੋਡਕਟਰੀ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸ਼ੰਕੇ ਉਠਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਕਿਤੇ ਹੁਣ ਕਹਿ ਤੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿਤੇ ਸਾਬੋਟਾਜ ਨਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਸੋ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮੋਦੀ ਕੋਲ ਵੀ ਉਠਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਇਹ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮਾਰਗ ਬਣੇਗਾ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਤੱਥ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਰ ਮੈਂ ਪੁਨੀਤ ਜੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਇਹ ਦੇਖੀ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਇਹ ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਉਸ ਖਿੱਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰੇਡ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਔਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਹ ਰਸਤੇ ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਬਣਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਛ ਤਾਕਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਟਰੇਡ ਮੱਧਮ ਪੈ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ, ਚਾਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਈਨਾ ਲੈ ਲਓ, ਚਾਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਲੈ ਲਓ, ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਇੰਟਰਸਟ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ। ਔਰ ਇਹ ਇੰਟਰਸਟ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਉਂਦੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਇਫੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਉੱਪਰ। ਜੇ ਭਾਰਤ ਨਾਲ ਟਰੇਡ ਖੁੱਲ੍ਹਦਾ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚਾਈਨਾ ਨੂੰ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਚਾਈਨਾ ਉੱਧਰੋਂ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਉਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਜਸਟ ਰੀਕੈਪ ਵਜੋਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਸਿੱਖ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਆਸ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਕੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸ਼ੰਕੇ ਸ਼ੁਭਾ ਅਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਪੈਦਾ ਕਰ ਲੈਣੇ? ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਵਾਜਬ ਹੈ? I think our energy should go more towards creativity and serving the mankind. ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵਿਹਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨਾ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਦੀਆਂ ਕਿ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, I believe, as you said also in your last conversation, that Prime Minister Modi has gave a commitment 4 years ago that he will do for the Sikh community, and he has done that. Right. So I think there is a commitment on his part and a commitment on Prime Minister Khan's part to make sure this is done. Otherwise, this has come a long way.
I think the energy should, and the Prime Minister time should not be wasted on these really galla. It should be more focused on productive things and how do we empower the youth of Punjab? How do we make the diaspora? How do we take down the Khalistani movement, which is really being supported by the Pakistani army and the ISI? You have to take some, he's one of the busiest mans in the world, or for India, that you should take questions which he sees is a value added to him and how the diaspora plays a role. But that's neither here or there. But I believe that, yes, that, again, which trade would have been a big part of it. But I come back to one same thing. When a country's army has found a way of creating terrorism as a business, it's very hard for them to take them away from that business. ਹੁਣ ਉਹਦਾ ਪੈਸੇ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਹਫਤਾ ਲੈਣ ਤੋਂ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰੇਗਾ ਵੀ ਸਵੇਰੇ ਜਾ ਕੇ ਹੱਟੀ ਖੋਲੇਗਾ ਜਾਂ ਜਾ ਕੇ ਕੋਈ ਫੈਕਟਰੀ ਲਾਏਗਾ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਪੈਸਾ ਬਣਦਾ ਪਿਆ ਉਹ ਮੰਨਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਨਾਲੇ he has millions of indentured servants to do what needs to be done. Why would they leave that perk? So that's a pipe dream. ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਸਫਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਦੇ ਹੋ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਮੁਹਾਜਰਸ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਪਸ਼ਤੂਨ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਲਾਹ ਲੈਣ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਆਈ ਇੰਟਰਵਿਊਡ ਆਲ ਆਫ them one by one. Thank you for doing that. ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਗੁਆਂਢੀ ਮੁਲਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹਾਊ ਯੂ ਟੇਕ ਥੀਸ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਥਿੰਗਸ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸ਼ੱਕ ਸ਼ੁਬੇ ਦੇ ਬੇਸ ਤੇ ਹੀ ਆਪਣੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਗਵਾਈ ਜਾਵਾਂਗੇ I am one of the first few people is that I want Afghanistan, I want the Indian government to take the regional leadership role. But the reason why these forces have not taken a bigger appeal because Washington is an expensive state. You have to lobby, you have to do everything. It's like running a political campaign, which is very expensive in the United States. And these people are working hard to fight for the people who are fighting for their lives in Balochistan, Mohajir, in Greater Karachi now, and in Pashtun. So, land. So I believe that this is all nonsense. First thing is my government is very, very clear. And they're very... And again, if you are a lobbyist and you're representing a foreign government or getting funded by a foreign government, you need to declare that. Otherwise, you wear an orange jumpsuit and you go to jail. So these are very important things that you have laws in this country. And luckily, we are a country of laws. So this is the reason it's nonsense. And these guys go... I know they go beg, borrow from people to support their movements. And that's the reason why it has not taken a role. And that's the reason when I came in, I realized the Mohajirs are very... in some numbers, and they have small resources. That's the reason I kind of brought the Baloch together. I got the Pashtuns together, and these are the large communities. And I've built a strong coalition now. And now it's kind of getting momentum, and you will start to see things happen. ਇੰਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੁਰਦੇ ਕਬਰਾਂ ਚੋਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਨ ਪਾ ਦਿਓ ਜੇ ਇਸ਼ੂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਮੂਵਮੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਰੋਸ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੈਗਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ 30-35 ਸਾਲ ਇੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਇਨਸਾਫ ਨਾ ਦਿਓ ਤੇ ਉਹ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਚੱਲਦੀਆਂ ਹੀ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਜੇ ਅਸੀਂ ਬਲੋਚ ਪਸ਼ਤੂਨ ਤੇ ਬਾਕੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਤੀਆਂ ਜੋ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜੇ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਹਿੰਦੂ ਉੱਠ ਕੇ ਰੌਲਾ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਆਹ ਜਬਰੀ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਰੋਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵਾਜਬ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਸ਼ੂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਮੁੱਦੇ ਉੱਠਦੇ ਨੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਦੀ ਆਪਾਂ ਬੜੀ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਕੁਝ ਕਾਰਨ ਉੱਥੇ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਅਹਿਮ ਸਵਾਲ ਹੈ ਜਦੋਂ 9/11 ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਉਦੋਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਉੱਠਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਹ ਬੁਸ਼ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰਵਾ ਸਕਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤਣ ਲਈ ਅਜਿਹੇ ਕਈ ਸਵਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਠਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਟੰਟ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇੱਥੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਅਮਰੀਕਾ ਵਰਗੇ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਭੂਮਿਕਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸੁੱਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਕਿਹਨੇ ਕਰਵਾਇਆ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਕੋਈ ਮੁਲਕ ਆਪ ਹੀ ਕਰਵਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਬੇਵਕੂਫੀ ਹੈਗੀ ਹੈ there were a lot of accusation against President Bush that we were in partnership with certain country like Israel who did it and they did that. That's nonsense. We all have facts. Osama bin Laden was behind it, and there are videos which I'm privy to. So
hogwash. But at the same time, in India, what I would say is that we as Americans watch everything very closely. And I think all focus is now with this attack. And there has been a large support that has come from all across the world to support India on this tragedy that has happened. So I bet, as India has said, they have proof, and I think they're sharing with our intelligence agencies. But at the same time, this is just creating conspiracy theory and taking away from the focus. Yes, there is election in India. It's a very important election. It's a mandate for Prime Minister Modi and the BJP party. And at the same time, I also have to say the Congress has also, its recent win in the 3 states has made them very viable. And also I understand Priyanka Gandhi has now joined the Congress party, and that has led to more excitement. Yes, of course, media has to sell. People have to do the WhatsApp. But I disagree that there is any maliciousness on the part of Indian government. I truly hope it is not, and I'm very confident it will not be, because no government wants to kill its own soldiers. This is just tragic which has happened, and there has been, I would say there is an intelligence failure. I believe there was some ground level intel which was missing, or not some, a lot of it, which resulted in this. But I guarantee you this, from my perspective, that no government attacks its own people. If they do, then they will not be in power. International community to isolate karke rakh denge. Of course, these things don't, Paji, these things do not stay quiet. And if there is any truth behind it, we will find it, and we will shame the country. Right. बहुत सारे ਇਹਦੇ ਅਹਿਮ ਪੱਖ ਅਜੇ ਵੀ ਬਾਕੀ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਪੁਨੀਤ ਆਹਲੂਵਾਲੀਆ ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਬੀਜੇਪੀ ਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਲਈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੀ ਸਿਰ ਧੜ ਦੀ ਬਾਜੀ ਲੱਗੀ ਆ ਕਮਿੰਗ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਕੋਈ ਵੀ ਨਤੀਜੇ ਆਉਣ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸਬੰਧਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਪੈ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਖਿੱਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਤੇ ਇੰਡੀਅਨ ਡਾਇਸਪੋਰੇ ਦੀ ਕੀ ਭੂਮਿਕਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਇਸ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਪੁਨੀਤ ਆਹਲੂਵਾਲੀਆ ਨਾਲ। ਪੁਨੀਤ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਬ੍ਰੇਕ 'ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇਖੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਭਾਰਤੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਮੀਡੀਆ ਵੱਲੋਂ, ਕਿ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੌਣ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਛੇਤੀ ਕੀਤਿਆਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਪਾ ਸਕਦੀ, ਪਰ ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇੰਡੋ-US ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਨੇ, ਪਿਛਲੇ 5 ਸਾਲ ਆਲਮੋਸਟ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੋਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਓਬਾਮਾ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਜਿਹਨੇ ਚੰਗੇ ਸਬੰਧ ਬਣਾਏ ਸੀ, ਉਨੇ ਹੀ ਚੰਗੇ ਸਬੰਧ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਟਰੰਪ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਵੀ ਬਣਾ ਲਏ, ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ, ਰਿਪਬਲਿਕਨ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ। ਜੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੋਈ ਰੱਦੋ ਬਦਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਤਿਹਾਸ ਇਹ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲੈਫਟਿਸਟ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਸੋਸ਼ਲਿਜ਼ਮ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਝੁਕਾਅ ਰਿਹਾ ਹੈ ਰਸ਼ੀਆ ਨਾਲ ਜਾਂ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੈਂਦੇ ਜੇ ਕਿ ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਆਉਂਦੀ ਆ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਇਹ ਸੰਬੰਧ ਬਰਕਰਾਰ ਰਹਿਣਗੇ? I think very good question, by the way, Paji. I first believe is that the relationship with India was strong with, of course, under Prime Minister Manmohan Singh. And then, of course, the BJP Sarkar came and they strengthened and took it to the next level with President Obama and, of course, with President Trump. Right. And I believe from our Republican leadership and the Democratic leadership, India is a strong, great ally and a partner. Our democracies, our ideological, our values are very important. So it is important that both BJP and Congress, which are in sync with that mindset, is we see that. Yes, I do understand there has been a socialist bent on the Congress side for the longest time, because I think that was Jawaharlal Nehru's vision to bring India to where it is. Right. And Prime Minister Modi has taken more to the center right. But I've seen also there are some policies which are also from Congress which have been adopted by BJP. So I believe
Congress will have to redevelop relationship with the Trump administration, because you have to also realize none of the most Trump people are not the Romney people or the Bush people or the McCain people. This is a different group of people who have come in, because every administration kind of brings new group. But the good thing is that from American perspective, we look at India as a reliable partner. So we will extend our hand, be it BJP or be it Congress, and that is how I work. I will support any leadership chosen by the people of India to work closely with them. That's how I look at it, because as a loyal American, as a proud American, I am proud of my Indian heritage. Right. And we all work towards strengthening that relationship and that bond. So I'm very confident that our incoming leadership or incoming leadership from India will extend and look at India and United States in a very favorable fashion, and not look at Russia and other places, because we have more in common. India and Indian democracy and US values have more in common than the Putin style of Russian leadership. ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਟ੍ਰੇਡ ਵਾਰ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਔਰ ਕਾਫੀ ਵੱਡਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਚਾਈਨਾ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਆ ਟਰੰਪ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਟੈਂਡ ਲੈਣ ਨਾਲ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਟਰੰਪ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਿੰਤੂ ਪ੍ਰੰਤੂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਿਪੋਰਟਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ। ਔਰ ਬੀਤੇ ਦਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਟਰੰਪ ਨੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਦਿਆਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਲਾਈ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੋਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਟ੍ਰੇਡ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਆਉਂਦੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਸੋਚਦੇ ਜੇ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜੋ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਬਣੀ ਹੋਈ ਆ ਟ੍ਰੇਡ ਦੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਔਰ ਇਕੋਨਮੀ ਦੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਅਨ ਇਕੋਨਮੀ ਤੇ ਇੰਡੀਆ ਟ੍ਰੇਡ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਏਗਾ? First thing is, I must commend my President Trump, who has taken the China and really locked horns with them. Because we needed to do that, because we saw what they're doing in the South China Sea and all the other parts, trying to undermine the American influence. So peace, strength through peace and peace through strength is our national security policy. That's what President Trump and the fundamentals are. So I'm very glad he's done that. At the same time, it's also told China that this is a new regime and a new sheriff in town who really means business, who really wants to focus on making America great again and creating more jobs in the United States. And I understand India has the same mantra, because you have a large population. And that's what my request to the leadership is, that you have a strong ally in the United States, and that trade, find issues with the United States Trade Office and cut them down, protect our intellectual property, the rule of law, the certain tariffs. Find those areas where we can really be an ally to the United States and be a partner to the United States on multiple levels, because I believe trade helps both countries because it creates jobs. Just look at China now is basically slugging because they're not selling the way they were selling to the United States. They're not taking advantage of what they were doing. At the same time, President Trump may have issues with the Chinese business practices, but he always says, President Xi is my friend. So either he's a master diplomat or which he is, and a master leader in that sense. But he's also looking to do another thing, which he has reached out to North Korea, where he said, well, North Korea was an ally of the China. So he's also reached out to them in that sense. So I think that is what I'm expecting from the Indian leadership to come, is to not just think within India. You have to look nationally, regionally and globally. मैं वापस फिर ना उस इशू ते जा रहा ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਯੂਥ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਯੂਥ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਯੂਥ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਗਵਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਘਟਨਾ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਸਾਰਾ 20 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਉਹਨੇ ਵੀ ਗਵਾਈ ਆ। ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੇਚਿਆ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਘਰ ਉਹਨੇ ਬਰਬਾਦ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਇਕਨੋਮਿਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਫੈਕਟਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਹੈਗਾ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਯੂਥ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਟਰੰਪ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਬਾਰਡਰ ਵਾਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਲਾਈ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਵੇਂ ਆਉਂਦੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਟੈਂਡ ਲੈ ਸਕਦੇ ਜੇ, ਵਿਚ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ
फॉर इंडिया एंड स्पैशली फॉर पंजाब कोई इमीग्रेशन पॉलिसीज़ के लैवल ते तुसी इस तरह के कोई उपराले कर सकते हो इंडियन गवर्नमेंट के नाल रल के डिप्लोमैटिक अप्रोच अडॉप्ट करके कि जेड़े कई ट्रीटीज़ यूरोप के कंट्रीज़ के नाल अमेरिका की हैगी है कि सीजनल लेबर जिहड़ी है उन्होंने इत्थे लैके आंदा जावे जदों प्रेजिडेंट ट्रंप इमीग्रेशन सुधारां की गल करते हैं तो क्यों नहीं तुसी सारी जिहड़ी लीडरशिप आ वो कोशिश करते कि इंडिया के नाल भी ये ट्रीटी होवे कि जिहड़ी सीजनल लेबर है यूथ की या उत्थों की सीजनल लेबर जिहड़ी हैगी आ वो इत्थे आवे काम करे वापस चल जाए 6 महीनों बाद तो ये रोटेशन जिहड़ी आ वो बनी रहे की कहोगे? Pati, it's a very broad question because immigration is such a huge issue. One is a domestic issue, which is we have Mexico as a neighbor, and we have a large Hispanic population, which is now second generation or third generation in this country. Right. And as you know, our laws are that when they come to this country, and they have children, they become automatically citizens. My focus is as a Trump administration is doing कि हुण जिहड़ी चेन इमीग्रेशन आ बंद कर दो बाकी चीज़ां बंद कर दो तो मैं ये सोचदा कि जे ये चीज़ां जदों भी बनदियां ने जे इमीग्रेशन पॉलिसी क्यों नहीं असीं हुणे ही कोशिश करदे डिप्लोमैटिक जां अपनी इन्हां चीज़ां दे उत्ते कि जिहड़ी साडी लेबर है उत्थों तुसीं इंडिया दे नाल इस तरह की ट्रीटी करवाउण दी कोशिश करिए. I think that incentive should either come from where either the Punjab government should have a lobbying focused, targeted that we will bring this labor for a certain amount of time. Like I'll take the H-1B visa. Right. You know, they have to have a very concise plan in how they want to do it but I've seen they frown upon lobbying or influencing the leadership, but that's the way Washington works, unfortunately. Yeah. I've not seen any solid work that is done, and that's the reason why these companies have had issues. And I'll also say one more thing, very important, is that mindset of Indian doing fraud by doing this shortcut way. Yeah. As we saw that so many students were coming to the fake universities, which was a front for our ICE, and they were caught. Now that is, you think that you can come and hoodwink my country and the whole system, you're foolish. Because you think you can do this in India and you can get away with it, unfortunately, but you can't do it in my country. And when you're caught, it gives us as of Indian heritage a bad name. Because guess what? They look at every Indian doing some kind of hanky-panky. So this is very important that the image, the brand is important, which should be Indian Americans or India as a brand. So that when they do these things, it spoils the brand. And at the same time, you want to have the seasonal labor and all these things. I think either it should be a association of the seasonal laborers or their state government should support that effort to really influence our leadership. Maybe ਅਸੀਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ we'll come and we'll go back. And I think it's healthy exchange, which means that you come to this country, don't go absconding, because guess what? ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਇੰਨੇ ਬੰਦੇ ਆਏ ਇੰਨੇ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਏ next time ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀਜ਼ੇ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ. So it becomes, for the next person coming in behind you, it becomes harder for them. Play by the rules, live by the rules, and it's very easy. बहुत बहुत शुक्रिया पुनीत जी तुहाडा. बहुत सारे इन्ना ही ਜਿਹੜੇ यूथ के मसले ने उन्हां दे नाल जुड़े हुए एक घटनावां दे संबंध ने. किते भी जदों पंजाब दे विच नशिਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਤੇ ਉਦੋਂ यूथ ਦੀ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ. कश्मीर ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਯੂਥ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਡੀ ਨਿਗਾਹ ਟਿਕ ਜਾਂਦੀ ਆ. ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਖਿੱਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਆਲ ਓਵਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀਏ ਤੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੰਜ਼ਰ ਇਹੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਯੂਥ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਉਸਾਰੂ ਕੰਮਾਂ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਲਾਇਆ ਜਾਵੇ. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇੱਕ ਪੱਖ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਇਹ ਜੁੜਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਲੋਕ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਐਕਟਿਵ ਨੇ, ਪੁਨੀਤ ਆਹਲੂਵਾਲੀਆ ਜਾਂ ਹੋਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਾਡੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਐਕਟਿਵ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਇੰਡੀਅਨ ਡਾਇਸਪੋਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਲਈ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਉਹ ਟਰੀਟੀਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਸਾਡਾ ਯੂਥ ਲੀਗਲ ਵੇ ਨਾਲ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਬਾਕੀ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵੇ. ਇਹ ਕੁਛ ਅਹਿਮ ਪੱਖ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਵਟਾਂਦਰਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਆ. ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਣੀ ਫੀਡਬੈਕ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਫਿਰ ਨਵੇਂ ਮੁੱਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ. ਫਿਲਹਾਲ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ. ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ. ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ.